Hagajing lekai Indian Premier League hapreng ke Chennai Super King kebrega Kynhun lekai UMS Dhoni Persia ke RCB kebrega Kynhun lekai jung Virat Kohli. Habo pai syang ke Ching lekai ke RCB ke lakhor ke nam job hadin bagalala bat Pynliem ke Chennai Super King dan San runs. Hagan ke Ching lekai ke RCB ke latin engkong bargalala berkamai hadu shis pak kendai pendri runs pada hap new wicket naki RPO over. Kad baga CSK kalala berkamai tang shis pak sap pendri runs berhap pra wicket naki RPO over. Hagajing lekai Bundesliga peringkat Leverkusen Persia ke VFL bocom hagan ke Ching lekai ke Leverkusen kalau khore ke nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ke VFL bocom dan lai lakaway. Baleng bagan ke Ching job ke Leverkusen kadang ne kerdan ke baar ke mi yakin point. Hagajing lekai Liga Portugal peringkat Gil Vicente Persia ke Kynhun lekai Di Maria ke Benfica. Haba pai syang ke Ching lekai ke Benfica kalau khur ke nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ke Gil Vicente dan lai lanon. Badhagan ke Ching lekai u Angel Di Maria uli ban Thep shigul naga benta ke Benfica shwa ban kut ke Ching lekai kata ha ke menit ke kendai peu plus new. Baleng bagan ke Ching job ke Benfica kadang ne kerdan ke baar ke mi yakin point.